Yağımız kızdıktan sonra etimizi yağlı kısmını alt tarafa getirelim. Bu yağları atmayalım. Tenceremizin dibine koyalım. Yağlarımız lezzet verir etimize. Kurban Bayramı'ndan kalan kemiklerimizi değerlendiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatmayalım ve etimizi de alt üst etmeyelim. Altının mühürlenmesini bekleyeceğiz harlı ateşte. Ondan sonra etimizi çevirebiliriz. Etimiz biraz sulandı. Daha istediğim şekilde mühürlenmedi. Biraz daha bekletelim. Biraz sönmeye başlamış bir odun parçası daha atalım. Ateşimiz alevlensin. Etimiz kendi yağıyla çok güzel kızardı. Artık suyunu verebiliriz. Pişirmeye bırakalım. Kaynadı. Artık kapağını kapatabiliriz. Tuzumuzu ilave edelim. Biraz karabiber. Acı seviyorsanız biraz pul biber. Biraz biberiye. Biberiye katalım. Daha da lezzetlenir. Bu da arkadaşlarımızın nasibi.